Hnub no ces hov qos ntoo ziab pub qaib xwb os yus na, sab heev li. Tshav kub kub ces nyob hauv qab lawj taub maum no hov qos ntoo ziab pub qaib xwb na. Hnub no twb laib ob nyuam ntaub no ziab lawm, ntaub pem toj pem xub ziab ua ntej twb qhuav qhuav. Ntaub nram no ziab tom qab no tseem tsis tau laib. Yog tsis muaj dab tsi pub qaib li, lub caij no pob kws tag thiab ces pob kws twb ho yuav tuaj thiab tab sis mas pob kws nyuam qhuav txij hauv caug zom zaws xwb ces ntaus cua ntxiag no xwb ces tsis tau laib pob kws li ces pub qos ntoo li no xwb los qaib yeej noj kawg li thiab. Rau qhov no qos ntoo muab coj los ziab tsuag no tas ces ho yuav mus phua taws thiab. Nag hmo mus txiav laib taws los tsaus ntuj. Yuav los mus phua cov taws no na, tab sis mas tshav kub dhau hwv ces mam li ua rau yav tom ntej. Peb lub lus taws ces pog taws no yog nplog thauj tuaj, ces peb yuav na, pawg no xwb twb yog 5 xees lawm tab sis taws kho ceeb ceeb rauv kawg li na. Ces nag hmo mus txiav laib cov no los, cov no cov ntsis cov taws me, tseem laib phua thiab cov no, cov luaj plab hlaub ntug nce mus. Cov no yog tog yav. Tshav kub dhau hwv, tseem yuav tuaj mus phua rau yav tom ntej 2 moos 3 moos ntawd na. Hnub no yus txoj hauj lwm ces tsuav hov qos ziab thiab phua taws li no xwb tiag cov yawg. Tiam sis tshav kub kub es ua ces nkaus nim hnov sab sab tag sab nrho li. Qhov no yog kuv lub vaj tauj na, kuv lub vaj tauj, tauj twb zoo hlais pub nyuj, kuv niaj hnub hlais pub nyuj. Kuv coj nej mus saib kuv lub vaj tauj thiab kuv tus nyuj na. Kuv lub vaj tauj na, cov tauj no nyuam qhuav cog xyoo tas no thaum lub caij COVID no xwb. Ces rov qab txog COVID no ces twb loj loj zoo hlais no. Kuv twb niaj hnub hlais pub nyuj. Yog niaj hnub hlais zaub pub nyuj. Nyuj os, koj noj tas li cas, tsuas tshuav cov tw koj sav. Tsis noj kom tas tso me, mam li tuaj tsuav ntxiv. Kheej kom huv lauj, kheej tsis huv ces tsis tuaj tsuav ntxiv li hos, yuav tsuav yus noj du lug mas thiaj li hos. Tus nyuj no zoo nraug kawg, kuv tus nyuj na. Muab tso hauv nkuaj xwb mas yawg mas kho siab sab plaws li. Xyov yog tsawg xyoo no, 3 xyoos los yog 4 xyoos no xwb no tus nyuj no. Ob tug kub zoo nraug tas tas. Lam tu, nyob los nyob dhau ces twb cog tau me ntsis zaub no thiab ces lam tu. Nyob nyob dhau kuj tau lawm thiab os cov yawg. Koj peem ces kuj tau lawm thiab. Sib ntsib dua na, me nyuj os, rau rau siab noj zaub os. Kheej kom tas qhov no ib pliag kuv mam tuaj tsuav ntxiv rau koj na.